gaw, Tara Jahprang laika, daw kaba 28 re, ga baw gaw tengman ai mungga nga i. Daw kaba 27 gaw, anhte lai wa sai bat, anhte yawng chye sai hte maren, Karai Kasang jaw ai tara law law nga ai, n malap na matu Mawshe lang hte lang shadum ai, n malap na matu mu, nanhte lungrawng ntsa kaw tara ni mahkra hpe ka da u, tawn hkungri galaw na Karai Kasang hpe nawku hkungga jaw u. E, tara hpe nanhte mu shagu, tinang Karai Kasang a tara hte nhtan shai ai hku na hkawm taw nga ai rai yang, dai tara ni hpe bai hti la na mu shagu myit malai nna Karai Kasang hpang de sit shang wa na matu, tawn hkungri Karai Kasang hpang de sit shang shagu, Karai Kasang gaw grau nga ai. Ngai gaw n hkum tsup ai wa re, tinang hkrai, tinang hkum tinang shagrit shanam ai myit hte Karai Kasang a hpang de sit shang na matu, Israela amyu sha ni malap na matu, Mawshe galaw shangun ai lam re, ngut ai hpang, i, Gerizim bum hte Ebala bum lahkawng nga ai, maga mi de amyu sha 6 6 garan nna da, Gerizim bum maga de gaw da, dai amyu sha ni gaw, i, shaman ga tsun na, ndai maga de Ebala bum maga na ni gaw dagam ga tsun na matu, Karai Kasang gaw matsun ai, i. Dai majaw lai wa sai bat hta, ndai lam hpe anhte ntsa lam yu yang, dai ni Karai Kasang a mungga ngu gaw, shaman ai ga sha n rai nga, dagam ai ga mung lawm ai, ngu hpe anhte dum ra. Dai hte maren sha re anhte ga shaka ningnan kaw du wa ai shaloi, dai ni Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga ngu gaw, Madu Yesu hkye hkrang la ai, ngu sha n rai nga, myit malai n lu yang lani mi Madu a jeyang ai hpe mung nang hkrum na re, ngu hpe mung dum na ahkyak ai, i. Lai wa sai daw kaba 27, anhte hpe dai shadum nga. Ya daw kaba 28 gaw, i, grau na dai hpe akri akrai Israel amyu sha ni dum na matu, shadum ai lam re, ngu. Dai majaw daw kaba 1 kaw na htaw 69 du hkra nga ai daw kaji, i, 1 kaw na 69 du hkra nga. Daw kaji 1 kaw na 14 gaw, Karai Kasang a tara hpe madat mara ai lam nga yang chyeju lu na, 15 kaw na 69 gaw, tara hpe madat mara ai rai yang, dingnye lu na lam, i, Karai Kasang tsun nga. Ndai daw kaba 28 hpe anhte yu ai shaloi, Karai Kasang a chyeju ngu tsun ai gaw, 1 kaw na 14 sha rai nga. Daw kaji 15 kaw na htaw jahtum, 69 du hkra gaw, masha ni dingnye lu na lam, Karai Kasang a ga madat mara ai rai yang, grau law nga. E, dai hpe yu yang, anhte hpa myit dum ai i, nga yang, dai ni, anhte kamsham ai ni rai timung, masha re majaw, gawng kya ai lam nga ai, Karai Kasang a ga hpe na nga dinglen, chye nga dinglen, n hkan nang ai, anhte a gawng kya ai lam ni law law nga ai. Dai majaw Karai Kasang gaw madat mara ai ni dingnye lu na re ngu hpe grau na, Chyum laika gaw anhte hpe htawng madun dan nga ai ngu hpe mung anhte myit dum ai lam re ngu. Ya daw kaba 28, i kaja nga yang gaw, ngai daw kaji 1 kaw na 69 du hkra hti dan na ngu rai nga ai. Dai bat, rai timung, nanhte gaw madat let, yung nga na tsang na n hti dan sai. Ndai daw kaba 28 hpe gaw lai wa sai ten hta, anhte Sarama Jaw Seng Rawng mung kalang htawn sai, i, htawn sai. Ngai gaw ndai daw kaba 28 gaw mahta re nna, dai ni anhte myit dum ra ai lam lahkawng masum hpe htawng madun dan mayu. Ya daw kaba kaji 1 kaw na 14 hpe yu ai shaloi, ga baw nan shi Chyum laika gaw jaw da nga, madat mara ai majaw da chyeju lu la na lam ni re da. Kaji 1, 2 ngai hti dan na ga. Dai ni da, ngai nang hpe hkang da mada ga yawng hpe hkan nang lu hkra, na a Karai Kasang Yehowa a ga hpe nang azing ayang madat n yang gaw da, na a Karai Kasang Yehowa masha amyu nlang hte hta nang hpe shagrau na rin dai da. Karai Kasang a tara ni law law nga, dai tara ni mahkra hpe anhte azing ayang hkan lu na matu da, Karai Kasang a Yehowa ga hpe, Karai Kasang a kaw na lu la ai n-gun hte anhte n-gun la ra ai, ngu lam hpe tsun nga. Lahkawng gaw, kaji lahkawng gaw, na a Karai Kasang Yehowa ga nang madat n yang gaw da, ndai chyeju shaman nlang hte na a ntsa e du nna nang kaw chyu na ra ai. Ndai kaw na htaw ka jahkrat mat wa ai kaji 14 du hkra, chyeju lam ni hpe tsun nga, ga madat ai ni a chyeju, ngai ntsa lam tsun dan na ga. Hpa zawn rai i nga, na a mare, na a yi hkauna hta chyeju shaman lu na da. Na a kashu kasha matu mara law htam nna, na a lamu ga nsi naisi yam nga ni mung rawt jat wa na re da. Na a dumsu de sagu bainam hkalung ni hta mung da chyeju shaman lu na re da. Tinang dum nta de seng ai, tinang galaw ai amu magam de seng ai, tinang rem ai mahkra rawt jat na re da. Na a shingnoi htingga da muk gumring ai ban hta mung chyeju shaman lu la na re da. Nang lata amu galaw ai, nang galaw ai amu nang lu sha na, kaji 6 hta n hku shang wa yang da, shinggan pru wa yang chyeju shaman lu na re da. Nang hpe jaw da ai dum nta nga ai pru shang mahkra hta Karai Kasang chyeju jahpring na da. Nang hpe hpyen ai gumlau ni hpe na a man na jasum kau na mu ai da. Shanhte nang hpang de lam langai sha hte shang ma timung da, lam sanit hku nna na a man kaw na shanhte hprawng mat na re, shanhte hpe htawk kau na re. Na a sutdek hta mung da, nang galaw ai lam magup hta mung, Yehowa gaw na a ntsa e chyeju shaman lu la na hku tsun ya na rin dai da. Na a Karai Kasang nang hpe jaw ai mung hta nang hpe shaman ya na ra ai da. Israel myu sha ni nanhte Hkanan e du sa na, lamu ga chyeju hpring na, nta chyeju hpring na, dai sha i, nanhte hpyen mung law law nga na re, n tsang ra. Hpyen mang langai de sa wa yang, ndai nanhte hpe duk hka jaw na hpyen ni mahkra lam sanit hku na bai hprawng ayai mat na re. Karai Kasang a mahkam ai lam rai nga. Israel myu sha ni, nanhte ga madat ai rai yang, chyoi pra ai amyu shatai na da. Shing rai nang hpe Yehowa a mying ningsang hte nang shamying ai wa rai nga ai, nga nna, ga ntsa amyu nlang hte chye lu na hte nang hpe hkrit gari nga na ra ai da, hkrit hkam na re. Yehowa nang hpe da, jaw na nga nji nwa ni hpe dagam da ai mungdan hta da, shayi shadang sut, yam nga sut, naimam sut kaja Yehowa nang hpe shakat ya na ra ai da. Dinghku de seng ai, mungdan de seng ai, makau grup hpyen de seng ai, hpyen hte seng ai mahkra, Karai Kasang gaw jahkum tsup na re da. Na a mungdan hta du hkra ladaw shagu lamu marang jahtu ya na matu da, Yehowa gaw shi a sutdek kaja ngu ai sumsing lamu hpaw ya nna da, na lata galaw ai lam magup hta nang hpe shaman ya na ra ai da. Masha amyu law law hpe nang mahtang hkoi ya lu na rin dai, nang gaw hkoi la ra na n rai. Yi sun hkauna jaw da, lamu ga jaw da, hpa de hkai na i n tsang ra ai da, lamu ntsa kaw na Karai Kasang yi sun hkauna ni na matu lamu marang jahkrat na ra, ya na re da. Masha ni kaw na n hpyi sha ra ai da, nang she masha ni hpe jaw jau lu ai, karum lu ai masha tai na re. Hpang jahtum 14 gaw hpa ka ai, tara ni hpe hkan nang ai rai yang i, dai ni ngai nang hpe hkang da ai lam hta na, pai de hkra de nyit hpara shaje ni a hpang n hkan da, dai ni hpe n jaw n jau ai nga n yang gaw da, madat ai rai yang, Yehowa nang hpe n mai n shatai sha abaw shatai na rin dai da. Nang gaw da npu taw na n rai, ntsa e hkrai nga lu na rin dai. Ga sadi rai nga, Israel myu sha ni hpe jaw ai, Israel myu sha ni a labau hpe yu ai shaloi mung, anhte yawng chye sai hte maren, Hkanan shang ai, Karai Kasang a ga hpe madat mara hkrit kamyin ai ahkying ten nga ai zawn, Karai Kasang a ga hpe malap mali kau ai, myihtoi ni shadum ai lam hpe n gawn n sawn galaw nna, Karai Kasang shi a lamu ga kaw na gaw shapraw ai aten mung nga ai, jam jau ai aten mung nga ai, mungdan madu tai ai aten nga ai zawn, htaw maigan de bai du na mayam yam ai aten mung bai nga nga ai. Ga bai madat ai rai yang, Karai Kasang kalang mi bai Hkanan de bai shawn la ai, shanhte a labau hta mu lu. Dai hte maren sha rai nga ai. Shi laika langai hta hpa ka i nga ndai Hkristan hte seng ai shi laika langai hta, ya ndai daw kaba 28 gaw da, Tara Jahprang laika daw kaba 28 gaw, Israel myu sha ni a matu sha jaw ai n rai nga ai da, dai ni anhte American mungdan ni a matu mung jaw ai lam re da i. Lai wa sai aten hta Karai Kasang a mungga kaw machyu nna, I, mungdan hpe gaw de ai, i, mungkan ntsa hta American ngu na kadai, i, yawng hkum ga ai, yawng hkrit gari ai, yawng kam hpa ai, yawng hpe karum shingtau lu ai, chyeju lu ai. Rai timung, na wa ai hte ya, shaning 200 ning jan mat wa yang, da i, Karai Kasang a ga hpe malap mali ai a marang e, dai ni masha n gawn n sawn ai hkrum ai, da, masha rai sha ai hkrum ai, i, 9/11 zawn re ai, i, tinang a mungdan kata shang nna, dai zawn re, jahkrit shama jahten sharun ai lam hpe anhte katut sha nga ai, da. Shi gaw dai hku shingdawng nga. Ya ndai daw kaba 28 hpe, 1 kaji 1 kaw na 14 hpe yu ai shaloi, dai ni anhte hpa dum ra ai i, nga yang, dai ni anhte Karai Kasang a chyeju, ya hti mat wa ai chyeju ni hpe tsun ai shaloi, alaga lu ai chyeju ni n rai nga, madat mara yang she, nang lu na chyeju re, nang lu na chyeju re. Ya, dai ni anhte makau grup yin hta anhte grai madat yu ai mungga ni, anhte na mung i grai n-gun jaw na grai hkam madat ai. Ya anhte prosperity gospel ngu ai i, myen hku gaw ချမ်းမာ ကျမ်းသာတရား, na dat ai de galoi mung awng na, jaw na, hkam kaja na, lu na, yawng i mai kaja ai lam chyu mungga ni anhte law law tsun nga. Rai timung, ndai ni gaw jaw ai i, nga yang, jaw ai, daw mi jaw ai rai nga, daw mi jaw ai. Rai timung, ya daw kaba 28, kaji 25 kaw na tau 69 bai yu yang, Karai Kasang a mungga gaw yawng masha a matu kaja ai, kaja ai, kaja ai mungga chyu gaw re, rai timung, mayat tsun ai hte maren, ndai kaja ai lam ni hpe lu na matu, anhte hkan sa hkan nang ra ai, madat mara ra ai lam ni nga ai. Dai hpe matut shadum nga. Dai majaw, daw kaba 26, kaji 1 kaw tau kaji 15 kaw na 69 hpe yu ai shaloi, Karai Kasang a ga hpe n madat ai rai yang da, Karai Kasang a dingnye hkrum na lam hpe galu galang ka da nga, i, galu galang ka da. Dai gaw, kaji 15 gaw hpa ga i nga ngai hti dan na. Bai da, dai ni ngai nang hpe hkang da ai na a Karai Kasang Yehowa hkang da ai ga hte da, matsun maroi nlang hte hpe hkan nang na, shi a nsen nang n madat n yang gaw da, ndai dagam dala dingnye nlang hte gaw na a ntsa e du nna nang kaw pru na ra ai. Karai Kasang a ga re, kalang tsun ai ga prat tup jaw ai galoi mung jaw ai. Chyum laika gaw ka da ai lam rai nga. Dai majaw Israel ni a prat hkrung lam hta, ya Karai Kasang tsun ai ga jaw n jaw, Israel ni a labau hta mu lu. Dai ni American ni a labau hta mayat tsun sai hte maren, ya dai ni anhte hkrat sum ai maga de du wa ai, hpa majaw rai, dum na matu tsun nga, dum na matu. Dai majaw Israel myu sha ni a labau hta, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai hkying ten hta, myihtoi ni, woi awn ai ni, matsun ai ga hte maren hkan sa hkan nang ai hkying ten hta, Karai Kasang a chyeju law law lu ai. Jerusalem ngu ai Karai Kasang a htingnu hkrit hkam ai hpe gap lu ai. Hpyen ni mahkra hpe dang lu ai. Rai timung, gumrawng wa nna kaga hpara shachye gara makam de, i, pai hkra yit mat wa ai hkying ten hta, mayat tsun sai. Taw, masha mungdan de mayam bai yam mat wa ra, lam amyu myu hkrum sha ai hpe mu lu. Dai majaw, dai ni Karai Kasang a mungga gaw tengman ai mungga re. Jaw na nga yang, anhte lu nan lu ai, byin na nga yang mung, anhte byin nan byin ai mungga re. I, majoi anhte hti shalai, madat shalai na, i, madat shalai na matu ka da ai lam ni n re, tengman ai mungga re, ngu hpe tsun mayu. Tinang anhte myit na lam nga, Sara e Karai Kasang a mungga she nga yang me, yawng teng chyalu me, gara hku rai na tengman ai mungga ngu naw tsun ai, hpa majaw naw tsun taw i, mungga nga yang gaw yawng n teng ai i, ngu na i, ga san, san na lam, myit na lam nga nga, myit na lam nga. Ya mayat tsun ai hte maren, dai ni Karai Kasang a mungga nga nna, maga mi hku na i, kaja ai lam chyu, pyaw na lam chyu, awng dang na lam chyu tsun taw nga. Ndai gaw daw mi jaw ai mungga ni rai nga, daw mi jaw ai mungga ni. Rai timung, maga mi de mung, anhte dingnye jep ai lam ni, Karai Kasang a jasan ai lam ni hpe mung anhte hkrum mai nga ai, ngu ai mungga ni hpe gaw, dai ni anhte nawk n kam madat ai. Tsun yang mung, anhte Anhte hpung masha ni zawn n naw mai i, dai ni anhte Hkristan ni nau n kam madat mat sai. Ndai mungga madat na myit ru hpa, hkrit hpa, dai zawn e n-gun n lu ai mungga nau n kam madat ai, awng dang pyaw lu, i, dai zawn e sha kam madat ai. Ndai gaw daw mi jaw ai mungga. Dai ni Karai Kasang a tengman ai mungga ngu gaw, dwi ai ma lawm ai, shum ai ma lawm ai. Dwi ai rai timung, shum ai rai timung, lahkawng yan gaw anhte a matu, hkam kaja na matu rai nga, tsi hte bung ai i. Anhte tsi ngu mung dwi ai nga ai zawn shum ai nga ai. Shum ai rai timung, dwi ai rai timung, anhte ra wa ai hta hkan nna lahkawng yan hpe anhte sha ra. Dwi ai sha kamsha ai law n mai nga. Mungga mung dai hte maren n re. Kalang kalang anhte na ra ai zawn, lawm ai zawn, anhte n na ra ai zawn re ni mung lawm ai. Na pyaw ai lam lawm ai zawn, kalang kalang tinang hpe hkra ai zawn nga ni mung lawm ai. Ndai gaw tengman ai mungga re, tengman ai mungga re. Dai ni, lai wa sai ten hta, ya Indiana KB nawku hpung kaw na, Sara Dumdaw Naw Din tsun ai i, shi tsun ai ngai grai ra ai. Chyum laika sharin ai gaw, hpa tsun ai i nga, dai ni anhte Karai Kasang a mungga ngu gaw da, tsi hte bung ai da, i, tsi hte bung ai. Tsi ngu gaw masha a hkam kaja lam matu galaw da ai lam re da. Rai timung da, ndai tsi hte ana, i, hkrup yang she, tinang a ana gaw mat ai da. Tsi hte ana hte, i, n bung ai, n jaw ai sha, sha hkrup yang gaw, tinang a matu pyi jam jau mai tai wa ai. Mungga mung dai hte maren sha re da. Dai ni, Chyum laika gaw ka da ai mungga gaw masha a matu kaja na matu sha gaw rai nga. Rai timung, shi aten, shi shara jaw ai hku na, chye madat na, chye sha na ahkyak ai. Grai jaw ai lam re, shi tsun ai. Dai majaw, daw kaba 28, anhte yu ai shaloi, kata kaw na lam ni i, chyeju dingnye lam ni hpe n tsun sai. Mayat tsun ai hte maren, Karai Kasang a chyeju nga ai, Karai Kasang a dingnye nga ai. Ndai lahkawng yan hpe anhte madat mara nna asak hkrung ai gaw, Karai Kasang a tengman ai lam hte asak hkrung ai lam re. Ngai na nawku hpung masha ni myit na lam nga, sara ting ai gaw, anhte chyeju a marang e yawng hpring tsup sai nga i, chyeju sha ra ai i, chyeju hte yawng awng dang sai nga i, Chyum laika gaw dai hku tsun nga le taw. Dai ni anhte Karai Kasang jaw ai chyeju lahkawng nga, asan sha anhte chye na na ahkyak ai. Nambat langai, Karai Kasang a chyeju ngu ai hta unconditional blessing. Anhte hta madung nna jaw ai chyeju n re. Karai Kasang kaw madung nna anhte hpe jaw ai chyeju, Karai Kasang hte a seng ai. Langai gaw unconditional blessing, hpang chyeju langai gaw conditional blessing. Ya Karai Kasang hta mahta nna jaw ai chyeju, unconditional blessing gaw, ya Israel myu sha ni hpe jaw ai gaw hpa chyeju lawm ai i? Lamu ga rai nga, lamu ga. Israel myu sha ni maka kap kap n kap kap, Hkanan gaw Hkanan sha re. Israel myu sha ni Karai Kasang a ga madat dat, madat dat, Karai Kasang a Israel myu sha ni hpe jaw da ai ga sadi mungdan gaw grin nga chyalu re. Hten mat nna, mat mat na lam n nga, dai rai nga. Ndai gaw unconditional blessing. Ndai mungdan hta nga ai masha ni hte hpa n seng ai. Ndai lamu ga gaw prat tup Israel myu sha ni a matu re, nga yang Israel myu sha ni a matu sha re. Ndai gaw unconditional blessing. Ya dai ni, anhte chye na ga tsun nga nga yang, hkye hkrang la ai chyeju, unconditional blessing rai nga. Madu Yesu Hkristu anhte a marang e galaw ya ai hpe anhte kam nna anhte lu la ai chyeju, anhte hpa n mai galaw ai san sha re. Unconditional blessing. Nambat lahkawng, conditional blessing. Ya Israel myu sha ni hpe lamu ga kaw nga nna hparen hparang ai lam mahkra gaw, ndai gaw conditional blessing rai nga, ya hti dan sai. Nanhte lamu ga de gaw shang na re. Rai timung, amyu kaba tai na, rawt jat wa na, masha e kamhpa lu ai chyeju lu na matu gaw, nanhte hkan nang ra ai chyeju ni lu, hkan nang ra ai tara ni nga ai yaw, majoi gaw n byin wa ai. Dai re. Dai majaw Israel myu sha ni madat ai ahkying ten hta Karai Kasang sharawt ai, n madat ai ahkying ten hta Karai Kasang bai shabra ai, anhte chyum mungga kaw mu lu. Dai majaw Israel labau hta Israel myu sha ni taw bra mat wa ai, shaning tsa kaba, 1948 ning, May shata 14 kaw she bai ya Karai Kasang jaw da ai, lachyawk mi ngu ai Israel mungdan, Hkanan lamu ga de bai lu shang ai rai nga. Israel myu sha ni taw grau mungkan ning de chyam bra mat wa timung, Hkanan gaw Hkanan lamu ga galoi mung nga taw nga. Hpa majaw ndai gaw unconditional blessing galoi mung grin nga na re. Rai timung, ndai mungdan kaw nga ai amyu sha ni, nanhte chyeju byin na, n byin na mahkra gaw ya Karai Kasang jaw da ai daw kaba 28 kaw lawm ai tara ni hta mahta nna she nanhte lu la na re. Dai re. Dai ni anhte i a lamu ga, i anhte Wunpawng myu sha ni a lamu ga, i anhte hpe jaw da rai yang, prat tup grin na rai nga, Karai Kasang jaw da sutrai ni law law nga. Rai timung, lamu ga sutrai galoi mung nga taw rai timung, dai lamu ga ntsa nga taw nga ai anhte amyu sha ni a matu, chyeju byin na, chyeju n byin na ngu ai gaw, dai ni anhte sakse rai nga. Karai Kasang a ga hku madat yang, anhte chyeju byin ai. Karai Kasang a ga hte n htan shai yang, anhte lungseng bum ntsa kaw dung taw timung i, sha na shat pyi n nga ai prat de, du wa mai. Dai re. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung ai lam hta asan sha chye na na ahkyak ai. Jaw ai, hkye hkrang la ai lam ngu gaw, Karai Kasang jaw ai chyeju rai nga ai. Rai timung, mungkan ga ntsa asak hkrung ai aten hta, anhte galaw ra ai, madat mara ra ai chyeju ni mung nga ai. Karai Kasang a tengman ai mungga ngu gaw, masha lagawn ni a matu n re. Karai Kasang a tengman ai mungga ngu gaw, masha shapyaw na matu, masha na pyaw na tsun ai mungga mung n re. Karai Kasang a mungga ngu gaw, masha ni na la na yup mang mang chye na matu mung n re. Karai Kasang a mungga ngu gaw, tengman ai hte maren nang hpe tengman ai lam de woi awn na matu re, ngu ai hpe Chyum laika kaw mu lu. Dai majaw, Ga Shagawp laika daw kaba 14 kaji 34 hta hpa ka i nga, dinghpring ai arawn alai gaw da, mung masha ni hpe shagrau nga ai. Karai Kasang a mungga kaw machyu ai dinghku rai yang, Karai Kasang shagrau ai hpe hkrum na, Karai Kasang a mungga kaw machyu ai mungdan rai yang, lai wa sai ten American mungdan ni rawt jat ai zawn, Karai Kasang shagrau ai hpe hkrum ai. Yubak mahtang masha amyu ni a kaya kahpa lam rai nga ai. Yubak ngu ai gaw, san sha Karai Kasang a ga hpe n madat ai, Karai Kasang matsun ai ga hpe n hkan ai rai nga ai. Dai rai yang gaw da, Karai Kasang jaw ai dingnye hte nanhte hkrum na re. Dai ni anhte nawku hpung masha ni, tengman ai mungga hpe hpang gara ai ni tai sa wa ga, ngu na dai ram mi hte n-gun jaw mayu hku re ngu, grai chyeju kaba sai.